Alif, baca alif. Sambungan samalam. Dan diharamkan atas orang yang junub. Baca. Bismillah. Ya, orang yang junub dan diharamkan. Dan diharamkan atas orang yang junub itu enam perkara. Enam. Empat perkara. Yang pertama, Enam. berhenti di dalam masjid, Enam. membaca Quran, Ya. Terus? Dan diharamkan atas orang yang haid dan nifas itu 10 perkara. Enam perkara yang tersebut puasa, tolak, berjalan-jalan di dalam masjid jika ditakuti akan mengotorinya. Terus? Dengan antara pusat dan lutut. Ya, nah, sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al musannifu rahimahullah ta'ala wa mata'ana bi ulumihi fid darain, amin. Dan diharamkan atas orang yang junub. Diharamkan atas orang yang junub itu enam perkara. Orang itu junub. Kenapa jadi junub? Karena bisa, karena inya kaluar mani dengan sebab guring atau dengan sebab berhubungan badan laki istri, laki bini. Atau junubnya karena melihat gambar bebinian, sakalinya kaluar banyunya. Maka orang itu disebut junub, atau yang disebut dengan berhadas apa, Rahman? Nah, berhadas besar lah. Orangnya berhadas besar, junub. Berarti orang yang junub itu diharamkan atasnya enam macam. Empat perkara yang tersebut di atas sudah disebutkan, nang sembahyang, tawaf, menyentuh Quran, menanggungnya, membawanya, itu diharamkan atas orang yang junub. Menyentuh Quran itulah kada musti pak nih tagatuk itu, walaupun balapik itu menyentuh jua lah. Kalau aku jua kada menyentuh ya, aku balapik ja. Pakai kain, ambil kain, sama aja itu menyentuh jua. Jadi jangan baanggapan kaya nang batal wudu bila tagatuk bebinian, bila tagatuk bebinian pakai tahalap kain kada batal, itu bujur. Tapi bila menyentuh Quran itu kada boleh. Harus, pokoknya kada boleh menyentuh Quran. Walaupun balapik kah, kada kah? Kada boleh. Nah. Jadi jangan disamakan lawan masalah batal wudu dengan sebab tagatuk bebinian, jangan. Lain. Menyentuh Quran bila kada bawudu atau dalam keadaan junub, walaupun balapik kada boleh jua, haram lah. Jangan mangkias, aku balapik ja kada menjapai Qurannya ja, aku balapik pakai kainnya. Tetap haram jua lah. Lain pabila masalah tagatuk lawan bebinian batal wudu kadanya, itu bila balapik tagatuk bebinian tapi, atau binian tagatuk lakian tapi belapik, imang kada batal wudu itu. Sama kayak ini lah. Ada lah apa nih, rihal yang Al-Zahra atau lah nih, itu kan bentuk peti kalo. Rihal Al-Zahra itu kan kawa dibuat di dalamnya Quran kalo, limbah tuntung. Itu bila limbah tuntung mangaji, kita buat dalam rihal itu, lalu batal wudu. Itu petinya nang ada Quran tuh kada boleh digatuk lah. Kada boleh digatuk. Hukumnya sama manjapai Quran jua. Jadi kada boleh digatuk. Nah, walaupun nang kita gatuk, kita japai itu lain Qurannya. Itu petinya aja, tetap kada boleh. Nah. Misalnya tahu pang, Pak. Apa? Kada tahu. Ya, emang kada tahu itu kan sudah dimaafkan. Nah, ini bila tahu kada boleh. Bila Qurannya kadada, petinya, peti nang Al-Zahranya itu digatuk. Sedangkan kita junub atau kada bewudu, boleh aja asal Qurannya kadada di dalam lah. Selama Qurannya ada di dalam rihal Al-Zahra tuh, kada boleh digatuk bila kada bewudu atau sedang kita junub atau haid, nifas. Nah, itu sama kayak ini. Ya, ada nah Quran lah. Quran ini kan kada banu kalo, kada besampul kalo. Nah, sampulnya mana? Sampulnya sakalinya di atas meja Rahman misalnya. Sampulnya aja. Itu kada boleh digatuk bila kada bewudu. Nah, walaupun sampulnya aja. Kenapa? Karena ikam menyambat sampul itu masih ada tabuat Quran. Ini apa? Ini sampul Quran. Nah, berarti masih ada kata-kata Quran itu lengket. Berarti masih kada boleh dijapai, masih hukum Quran. Jadi sampul yang lepas dari Quran itu kada boleh digatuk jua bila kada bewudu atau dalam keadaan junub lah. Kalau itu mantang sampul Quran yang ininya nah lepas, taandak di meja, itu kada boleh digatuk lah, soalnya masih, kecuali masih anu hukum sampul Quran. Kecuali sampul Qurannya tuh sudah kada kita pakai lagi, tapi kita pakai untuk gasan sampul kitab. Misalnya ini, ini kamus. Asalnya kamus nih misalnya kada besampul, lalu ada sampul Quran, kita pasang, jadi akan jadi sampul kamus. Berarti manggatuk sampul Quran nang bakas, sampul kamus nang bakas sampul Quran ini boleh aja digatuk. Soalnya ampih ikam menyambat ini sampul Quran, ampih. Kadada anu lagi. Jadi ikam menyambat ini apa? Sampul kamus, kada sampul Quran lagi. Berarti boleh deh. Tapi selama kada diulah gasan nang lain, tetap kada boleh dijapai. Walaupun sampulnya aja baandakan, handak maalih kada boleh dijapai, kecuali baudu. Jadi jangan Qurannya aja nang anu, sampulnya kada boleh jua dijapai. Petinya, peti paandakan Qurannya, bila Qurannya ada, kada boleh dijapai jua. Apa lagi? Yang kelima lah. Yang kelima, berhenti di dalam masjid. Berhenti di dalam masjid ini maksudnya batahan masuk ke dalam masjid, batahan. Ikam sedang dalam keadaan junub, lalu ikam ada handak manjulung wadai, kisahnya handak memberi wadai Rahman antang kaum. Kaumnya di masjid, sedangkan Rahman junub. Itu bila ikam masuk, boleh aja masuk. Tapi kada boleh batahan, badiam, salang baduduk, salang bapandiran kada boleh. Pokoknya langsung aja. Amun masuk langsung keluar. Jangan salang badiam, apabila badiam haram hukumnya. Ini untuk orang yang junub. Berhenti di dalam masjid haram hukumnya lah. Tapi bila lalu haja, bila lalu haja kada papa. Lalu di dalam masjid mulai lawang sini, keluar lawang sini, boleh haja. Yang keenam, membaca Quran haram jua orang junub. Orang nang junub berhadas besar membaca Quran kada boleh. Walaupun nang dibaca Fatihah kada boleh, atau membaca Qul huwallahu ahad. Pokoknya ayat Quran kada boleh dibaca walaupun seayat, walaupun setengah ayat, walaupun sekalimat, walaupun sebiji hurufnya kada boleh dibaca. Tapi dengan niat, misal sebiji huruf, niatan ikam membaca Quran. Aku handak membaca Quran, jar kam lah. Di dalam hati baniat handak membaca Quran, lalu ikam baca bi, nah, bi jar kam. Handak menyambat bismillah, sedangkan bismillahirrahmanirrahim itu dasar ayat Quran di surah An-Naml, termasuk dari ayat Quran. Hanya menyambat bi sudah haram dah. Apalagi sakalimat, apalagi saayat. Jadi kada boleh. Kayapa handak membaca Quran aku aja. Asa ngalih kada membaca Quran, sudah jadi amaliah tiap hari membaca Quran. Handak kaitu, baca dalam hati boleh aja. Jadi baca di dalam hati. Nah, awai kalau baca dalam hati. Lip, lip. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah dalam hati kawa lah. Awai kalau. Nah, itu bila membaca dalam hati boleh aja. Nang kada boleh lah membaca Quran ini dilafazkan, diucapkan. Nang talinga kita mendengar, pendengaran kita nang ya stabil, stabil. Ibarat lamun kita membaca Quran, muntung bakarimut boleh lah. Muntung bakarimut. Basuara kada, bakarimut. Tapi baca Quran ya aku nih. Amun di dalam hati haja asa ngalih. Muntung tabiasa bagarak muntung baca boleh haja, asal jangan dibunyiakan lah. Walaupun muntung bakarimut boleh haja, boleh haja. Nah. Atau handak cara nang katiga, handak mangajinya malihat Quran boleh haja. Quran, kalau minta anuakan nang kawan, aku junub ja, handak membaca Quran, bukaakan Quran. Nah, malihati Quran asa jangan dijapai ha, jangan diucapakan, malihati Quran boleh haja, kada haram lah. Soalnya malihati aja. Yang nang kada boleh itu membaca Quran dengan diucapkan, disuaraakan. Habis. Dan diharamkan atas orang yang haid dan nifas. Ini orang yang haid untuk perempuan. Nifas untuk perempuan jua. Tapi untuk buhan ikam lalakian perlu jua tahu. Nah, perlu jua tahu. Soalnya kaina cagar bisian bini jua barataan. Jadi perlu tahu jua. Berapa macam tadi? 10. Ada 10 perkara yang diharamkan atas orang yang haid dan nifas, yaitu enam perkara yang tersebut di atas. Nah, enam perkara yang tersebut di atas itu diharamkan. Nah, mulai sembahyang, tawaf, menyentuh Quran, menanggungnya. Jadi orang yang jangan bepandir, jangan bepandir lagi, jangan dibiasakan jako, jangan tamantang di belakang, jangan bepandir. Ini orang yang haid nifas itu kada boleh sembahyang, haram. Misalnya sembahyang haram hukumnya lah. Lalu limbah tuntung haid kada disuruh mengqada. Nah, kada disuruh mengqada. Kada diwajibakan mengqada sembahyang yang inya kada sembahyang selama haidnya atau nifasnya. Misal digawinya pang kaya apa? Aku sudah tabiasa sembahyang, asa ngalih kada sembahyang. Lalu digawinya limbah tuntung sudah suci, ampih masa haid nifas, sembahyang mengqada ja. Maka padahal kada disuruh mengqada. Misal digawinya pang, haramkah atau makruhkah? Hukumnya makruh haja, kada haram lah. Makruh, tapi dapat pahala lah sembahyangnya? Kada. Lamun sembahyang mengqada tapi balapah-lapah, kada bapahala, mangalihi ha. Ya kalo, baik kada usah diqada. Dasar kada disuruh mengqada sembahyang jua bila inya haid. Lamun inya mengqada jua, mana makruh hukumnya, mana kada bapahala sembahyangnya. Jadi pangalih-ngalih kada usah mengqada bila tuntung haid, kada usah sembahyang mengqada. Yang ketujuh, puasa. Nah, ini puasa bebinian pabila waktu haid kada boleh jua puasa. Lamun masa haid puasa jelas dah haram. Jelas dah haram. Mana kada sah, haram. Lalu limbah tuntung haid, limbah tuntung nifas, wajib mengqada puasanya. Menambah. Sedangkan sembahyang tadi, sembahyang kada disuruh mengqada, tapi puasa disuruh mengqada. Kenapa jadi kaya itu? Puasa disuruh mengqada, menambah, sembahyang kada. Karena sembahyang itu banyak, sehari lima kali sembahyang. Amun sawat haidnya 15 hari, sing banyakan, berapa puluh. Jaka 10 hari haja 50 kali sembahyang. Balaluan berapa rakaat? 27 rakaat sehari kali 10 hari berapa? 270 rakaat nang diqada itu lamun 10 hari. Jaka disuruh mengqada ni sembahyang, tapi kada. Nang disuruh mengqada puasa haja. Soalnya puasa kada tapi berat. Kada seberat sembahyang. Jadi puasa itu diwajibkan mengqada. Mengqadanya jangan sampai sampuk Ramadan lah. Mengqadanya jangan sampuk Ramadan kada taqada ha, kada tatambali ha. Buhan bebinian nih. Bila misalnya tahun ini nah, puasa bulan tahun tadi ikam ada kada puasa karena haid, lalu sampai Sa'ban kadada mambayari ha, kada manambali ha, sampai habis Sa'ban masuk Ramadan. Maka kaina limbah bulan Ramadan wajib mangqada puasa nang tahun ini lawan ada sanksinya, yaitu dengan bayar baras 1 mud sehari. Jadi misal ikam puasa nang ditambal nang tahun nang ini kada puasa, 7 hari. Berarti tahun limbah bulan Ramadan kaina mangkadanya 7 hari lawan 7 mud. Nah, mudun nabawi. Yang kedelapan, talak. Menjatuhkan talak di waktu bini haid atau nifas haram hukumnya. Ini untuk laki-laki, kada boleh mentalak bini waktu haid atau nifas. Yang kesembilan, berjalan-jalan di dalam masjid jika ditakuti akan mengotorinya. Belum lagi lah. Wallahu a'lam bishawab. Ada yang